CDMX bajo el agua, todo suspendido. El Aeropuerto Internacional de la Ciudad de México, AICM, confirmó la reanudación de operaciones la mañana de este lunes, tras las fuertes lluvias registradas la noche del domingo. Más de 100 vuelos y casi 15,000 pasajeros resultaron afectados por la suspensión del servicio. El metro presentó incendios e inundaciones, mientras que las calles quedaron colapsadas. Sin duda, la naturaleza es implacable.